Quand Joseph est né, c'était le premier bébé de la famille. Ses parents en étaient très très fiers. Une semaine après sa naissance, les amis, les voisins, la famille éloignée étaient venus pour apporter leurs cadeaux et faire connaissance du bébé. Oh là là! Mais c'est tout le portrait du père! Certains pensaient que c'était plutôt le sourire radieux de la mère. Tous étaient venus, sauf le grand-père. Le grand-père, lui, est venu juste à la fin. Et il avait apporté, comme il était tailleur, une magnifique couverture. Une magnifique couverture, mais cousue, et qui avait les mêmes dimensions, les dimensions exactes du lit du bébé. Joseph grandit. Et sa couverture était devenue son doudou, son schmat-doudou. Il la traînait partout. Elle était fatiguée, usée. Si bien qu'un soir, sa maman a vu la couverture traîner et elle lui dit « Écoute Joseph, tu as grandi maintenant, t'as plus besoin de ton schmat-doudou. Allez, ta couverture, je la jette. » Joseph ne dit rien, mais aussitôt que sa mère fut partie, ni vu ni connu, il prit la couverture et hop, il alla vite fait à de l'autre côté de la rue pour voir son grand-père. Grand-père, s'il te plaît, ouvre-moi. Oui, maman, elle a pris ma couverture, mon schmat-doudou. Qu'est-ce que tu peux faire? Tu peux la réparer? Grand-père examina attentivement la couverture et lui dit « Oh, tu sais, elle est bien usée ta couverture. Elle a bien servi. Mais j'ai une idée. » Il se gratta la tête, caressa sa barbe et prit une paire de ciseaux. Et là, il tailla un morceau de tissu pour en faire une veste. Quand Joseph vit ça, il essaya la veste, ça lui allait comme un gant. Alors le matin, il était tout fier d'enfiler sa veste. Sa veste, il l'a gardée longtemps, si bien que quand Joseph grandit, sa veste qui avait 3 boutons, une petite coupure là juste derrière, des boutons, des poches. Eh bien, Joseph avait grandi. Les poches, elles arrivaient aux épaules. Les manches, aux coudes. Les boutons disparus. C'est bien qu'un matin, sa maman, elle lui dit « Joseph, tu as grandi. T'as plus besoin de sa veste. Ta veste, je la jette. » Le petit garçon, il se tut, mais aussitôt que sa mère fut partie, hop, ni vu ni connu, il prit la veste et courut jusqu'à l'autre côté de la rue et alla voir son grand-père. « Grand-père, maman, elle a pris ta veste. Et moi, c'est mon schmat-doudou, tu comprends? Je l'aime vraiment beaucoup. Tu peux faire quelque chose? » Son grand-père examine attentivement la veste et dit « Oui, mais ta veste, ou elle a rétréci, ou toi, Joseph, t'as vraiment grandi. Bon, allez, j'ai une idée. » Il se gratta la tête, caressa sa barbe, prit sa paire de ciseaux et hop, découpa dans le tissu de la veste. Il en fit une cravate qu'il enroula dans le cou de Joseph. Joseph prit un temps pour faire le nœud de sa cravate et tout fier, il alla à l'école avec sa cravate. Et sa cravate, il l'a mis le jour, le midi, le soir et tous les repas. Si bien que sa cravate, elle s'en servait comme une serviette. Ah oui, c'était la fête. Un matin,
Alors que sa maman observa le garçon, elle trouva que ça sentait mauvais. Oh, mais Joseph, c'est ta cravate! Ta cravate, elle pue! Oh, ça sent mauvais! Ta cravate, je la jette. Le petit garçon répondit rien. Aussitôt que sa mère disparut, il prit la cravate de la poubelle et fila comme un fou de l'autre côté de la rue voir son grand-père. Grand-père, s'il te plaît, ouvre-moi! Elle a pris ta cravate. Est-ce que tu peux faire quelque chose? La réparer? La recoudre? Le grand-père trouva que ça sentait très mauvais. Il dit, mais qu'est-ce que c'est? Oh, mais c'est ta cravate! Mais Joseph, je peux savoir avec ta cravate ce que t'as mangé de toute la semaine? Oh là là, ils sont trop mauvais. Il pinça son nez, il se gratta la tête, caressa sa barbe, il prit la paire de ciseaux et il découpa un tissu sur la cravate, un morceau de tissu pour en faire un joli petit mouchoir que Joseph tout de suite a mis dans sa poche. Ah, son petit doudou était dans sa poche et bien des fois il l'a utilisé. Et même, je crois, très enrhumé. Si bien qu'un jour, c'était le jour de la lessive. Et sa maman, elle a pris son pantalon. Elle a fouillé dans les poches du pantalon de Joseph et qu'est-ce qu'elle a vu? Oh, un mouchoir, son doudou, son schmack doudou, tout sale, et tout troué. Elle est allée voir Joseph et lui dit, ton mouchoir, je peux même pas le mettre à la lessive tellement il est sale. Ton mouchoir, je le jette. Joseph, il a rien répondu. Non. Mais dès que sa mère a eu tout tourné, il a pris son mouchoir, il est allé vite voir son grand-père et lui dit, grand-père, maman, elle a pris ton mouchoir. Est-ce que tu peux encore en faire quelque chose? Son grand-père lui dit, tu sais, il est sale ton mouchoir. Bon, comme t'es mon petit-fils, mon premier petit-fils, je vais voir ce que je peux faire. Il s'est gratté la tête, il a caressé sa barbe, il a pris sa paire de ciseaux et puis il a regardé Joseph et il a vu que son pantalon à Joseph ne tenait que sur un bouton de ferraille. Alors, il a fait dans le mouchoir un tout petit rond qui allait servir de bouton de tissu pour enjoliver ce bouton de ferraille. Oh, Joseph, il était heureux. Il a pris son ballon et il est parti jouer au ballon au foot. Alors, il a tellement couru que il a perdu son bouton. Il a perdu aussi son ballon, mais il a retrouvé son bouton. Et après, il a reperdu son bouton tellement il courait vite. Si bien qu'à un moment donné, d'une main, il avait son ballon, de l'autre côté, sa main tenait son pantalon, et puis il est allé, clopin, devant la porte de grand-père, et il lui a dit, grand-père, ouvre-moi, s'il te plaît. Son grand-père, il lui dit, mais qu'est-ce que tu veux encore? Eh bien, regarde, j'ai perdu mon bouton. Qu'est-ce que tu peux faire? Bah, rien. Avec rien, je peux rien faire. Allez, va chez toi. Et grand-père, il est parti dans son atelier. Joseph, il est rentré. Il est allé dans sa chambre. Il a pleuré un petit peu. Puis des années se sont passées et il est devenu grand. Et son doudou, il l'a jamais oublié. Alors il a écrit lentement l'histoire dans son cahier.
Et ce cahier, moi je l'ai retrouvé. Et à mon tour, c'est à moi de vous le raconter. Et cric et crac, mon histoire, elle retombe dans le ciel.